Me desperté con el sabor de su boca todavía en los labios, sabiendo que en unas horas él se casaría con mi hermana. El sol de Sevilla entraba a raudales por la ventana. Pero mi pecho era un pozo negro donde se ahogaba el grito que nunca solté. ¿Quién iba a imaginar que el hombre que juraba amarla era el mismo que me hacía temblar en la oscuridad? ¿Robándome el aliento que ella nunca notó? Soy Alberto, el hijo mediano de una familia que huele a azahar y a secretos enterrados bajo los adoquines de Triana. Tengo 28 años. Una barba incipiente que raspa como el remordimiento. Y un trabajo en una librería polvorienta del casco antiguo donde paso las horas entre páginas amarillentas que hablan de amores imposibles. Como si el destino me estuviera susurrando mi propia condena. Mi hermana mayor, Carmen. Es la joya de la familia, rubia, risueña, con esa gracia andaluza que hace que los hombres se vuelvan como perros tras un hueso. Ella siempre fue la elegida. La que bailaba flamenco en las ferias con faldas rojas que ondeaban como banderas de victoria. Mientras yo me quedaba en las sombras, contando las grietas en el suelo para no mirar como el mundo la adoraba. Nuestros padres, con su devoción católica y sus misas dominicales en la catedral, nos criaron en una casa de paredes blancas y crucifijos relucientes, donde el amor se medía en votos eternos y no en los latidos desbocados que te parten el alma. Óscar entró en nuestras vidas como un vendaval del Guadalquivir en primavera. Lo conoció Carmen en una fiesta de la Feria de Abril, donde las sevillanas se mezclaban con el eco de las castañuelas y el vino tinto que te suelta la lengua. Él era alto, con hombros anchos de jugador de rugby y ojos verdes que parecían lagos traicioneros, capaces de ahogarte con una sola mirada. Venía de Madrid, con un acento castizo que chocaba contra nuestro habla cantarina. Pero se adaptó rápido, aprendió a pedir churros en el bar de la esquina y a jurar por la Virgen de la Macarena como si hubiera nacido aquí. ¿En 6 meses? Ya era el prometido perfecto. Mi familia lo idolatraba, mi padre lo invitaba a partidos del Betis. Mi madre le cocinaba paella los domingos. ¿Y Carmen? Carmen lo miraba como si él fuera el sol que iluminaba su mundo de sueños de boda blanca y luna de miel en las playas de Cádiz. Yo lo odié desde el primer día. O eso me dije. Lo vi llegar con su sonrisa de dientes perfectos y su traje ajustado que marcaba cada músculo. Y sentí un nudo en el estómago que no era envidia por mi hermana, sino algo más profundo, más sucio. Intenté ignorarlo. Me refugiaba en mi piso diminuto en el barrio de Santa Cruz, rodeado de libros que olían a tinta vieja y a soledad, trabajando turnos dobles para no cruzarme con él en las cenas familiares. Pero Sevilla es pequeña. Un laberinto de callejones estrechos donde el destino te empuja contra quien menos quieres ver. La primera vez que hablamos a solas fue en el puente de Triana. Una noche de verano donde el río reflejaba las luces de los bares como promesas rotas. Él fumaba un cigarro, exhalando humo que se enredaba en el aire caliente. Y yo pasaba por allí fingiendo buscar un taxi que nunca llegaba. Alberto. ¿No? El hermano callado, dijo, con esa voz grave que vibraba en mi pecho como un tambor flamenco. Me tendió la mano. Y cuando la tomé, sus dedos ásperos rozaron mi palma de una forma que me dejó sin aliento. Hablamos de tonterías, del calor asfixiante, de cómo el Betis nos rompería el corazón de nuevo en la liga. Pero sus ojos. Dios. Sus ojos me escrutaban como si supiera que debajo de mi camisa raída latía un secreto que ni yo mismo entendía del todo. Desde niño, siempre supe que era diferente. En el colegio de curas, mientras los demás fantaseaban con chicas de las revistas, yo me perdía en las miradas de mis compañeros en los vestuarios, en el roce accidental de una toalla húmeda,
Pero lo enterré profundo. Como un pecado mortal que confesaba en susurros al Padre en el confesionario. Jurando que Dios me perdonaría si lo ignoraba lo suficiente. Mi familia no lo sabría nunca. Carmen era la heterosexual perfecta. Mi hermano pequeño el machote de la casa. Yo era el invisible. El que cargaba las compras y sonreía en las fotos. Óscar se convirtió en una presencia constante. Un fantasma que merodeaba los bordes de mi vida. Venía a casa con flores para Carmen. Pero se demoraba en la cocina charlando conmigo sobre libros que yo le recomendaba de la librería. Este de Lorca me ha volado la cabeza. Me dijo una vez. Sosteniendo el ejemplar de Bodas de Sangre con dedos que temblaban ligeramente. Lo miré fijamente. Y por un segundo. El aire entre nosotros se cargó de algo eléctrico. Como la tormenta que se avecina sobre la Giralda. Él se rió. Nervioso. Y se fue a besar a mi hermana en el salón. Pero yo me quedé allí. Con el corazón martilleando contra las costillas. Preguntándome si había imaginado ese brillo en su mirada. Las noches siguientes fueron peores. Me despertaba sudando. Con sueños donde sus manos me recorrían la espalda como el viento del siroco. Ardiente y despiadado. Intenté distraerme, salí con una chica del trabajo. Una morena de ojos tristes que me besó en un bar de tapas. Pero su boca sabía a ceniza comparada con el fuego que imaginaba en la de él. La presión crecía como la marea del río en invierno. En las cenas familiares. Mi madre parloteaba sobre la boda, el vestido de Carmen bordado con encajes de Manila. La ceremonia en la parroquia de San Salvador. El banquete en un cortijo con vistas al Guadalquivir. Óscar asentía. Su mano sobre la de ella. Pero sus pies rozaban los míos por debajo de la mesa. Un accidente que no lo era. Cada roce era una puñalada dulce. Un recordatorio de lo que no podía tener. Carmen lo notaba a veces. Fruncía el ceño y me preguntaba si estaba bien. Si el trabajo me agobiaba. Estás más callado que de costumbre. Alberto. Seguro que no hay una novia por ahí. Yo sonreía. Forzando una risa que sonaba hueca. Y cambiaba de tema. Pero por dentro. Me desangraba. La homofobia sutil de nuestra sociedad sevillana me asfixiaba, los chistes en los bares sobre maricones, que se merecían una paliza. Los curas en la tele predicando contra el pecado de Sodoma. Si mi familia supiera. Me echarían a la calle como a un perro sarnoso. ¿Y Óscar? ¿Qué era él para mí? ¿Un capricho? ¿Una trampa? Una noche. Después de una discusión con Carmen por nimiedades, ella quería que yo fuera testigo en la boda. Y yo balbuceé excusas sobre el trabajo. Salí a caminar por las Ramblas. El aire era espeso. Cargado de jazmín y frituras de los chiringuitos. Lo encontré allí. Solo en un banco frente al río. Con una botella de manzanilla a medio beber. No podía dormir. Murmuró cuando me vio acercarme. Nos sentamos en silencio. El agua lamiendo las orillas como un amante impaciente. Habló de su infancia en Madrid. De un padre ausente y una madre que lo vestía de niña para fiestas. Riendo como si fuera una anécdota graciosa. Pero sus ojos decían otra cosa, dolor crudo. Como el mío. A veces sientes que no encajas. ¿Verdad? Como si el mundo te hubiera dado un traje que te queda pequeño. Asentí. Y por primera vez. Dejé que las palabras salieran, sí. Como si amaras lo que todos odian. Él me miró entonces. Realmente me miró.
Y el espacio entre nosotros se evaporó. Sus labios rozaron los míos en un beso torpe. Desesperado. ¿Qué sabía a vino y a lágrimas contenidas? Fue como si el Guadalquivir se desbordara en mi pecho, inundándolo todo. Desde esa noche, fuimos cautivos de un secreto que nos devoraba vivos. Nos veíamos a hurtadillas, en mi piso, con las cortinas corridas contra el sol implacable de mediodía, en callejones olvidados del Arenal, donde el eco de nuestros jadeos se perdía entre los ladridos de los gatos callejeros. Cada encuentro era una batalla, sus manos fuertes desabotonando mi camisa con urgencia, mi boca explorando la curva de su cuello salado por el sudor. Esto está mal. Gemía él contra mi piel. Pero volvía una y otra vez, como un adicto al veneno que lo mataba lentamente. Yo lo justificaba en mi mente, era solo físico. Un desahogo para la frustración que Carmen no veía. Pero mentía. Era su risa ronca al amanecer. La forma en que me peinaba el pelo con los dedos mientras leía en voz alta fragmentos de poesía. El modo en que me hacía sentir visto. Entero. Por primera vez en la vida. Con él. No era el hermano invisible, era Alberto. El hombre que ardía. La culpa me carcomía como herrumbre en las rejas del alcázar. En las reuniones familiares. Fingía entusiasmo por la boda. Probando trajes que me quedaban holgados como mi propia piel. Mi madre me abrazaba. Susurrando, estás tan delgado. Hijo. ¿No comes lo suficiente? Después de la boda. Todo será mejor. ¿Mejor? Reía para mis adentros. Amargado. Carmen. Ajena a todo. Planeaba el viaje de novios con ojos brillantes. Hablando de playas y atardeceres. Óscar es perfecto. ¿Verdad? Tan atento. Tan fuerte. Yo asentía, tragándome el nudo en la garganta. Mientras recordaba cómo esa misma mañana él me había dejado moretones en los hombros. Marcas que cubría con camisas de manga larga en pleno julio. La ciudad parecía conspirar contra nosotros, en el mercado de la Encarnación. Un vecino chismoso me guiñó el ojo y dijo, ese yerno tuyo es un semental. Cuidado no te lo robe tu hermana. Bromeaba. Pero sus palabras me helaban la sangre. Las noches sin él eran insoportables. Me tumbaba en la cama, escuchando el tráfico de la Avenida de la Constitución. Imaginando su cuerpo entrelazado con el de Carmen en la habitación contigua durante las visitas. El celos me retorcían las entrañas. No por ella, nunca la amé así. Sino por la farsa que nos obligaba a representar. Intenté poner fin a ello una vez. Después de un encuentro particularmente feroz donde me mordió el labio hasta sangrar. No podemos seguir. Se casa en un mes. Él se apartó, vistiéndose con movimientos bruscos. Su rostro una máscara de ira y dolor. Entonces, ¿qué? ¿Vuelvo a ser el novio ideal y tú el hermano gay en el armario? Esto no es solo sexo. Alberto. Me estás matando. Sus palabras me atravesaron como una navaja. Y lo arrastré de vuelta a la cama. Besándolo con saña para acallar la verdad que ambos sabíamos, estábamos perdidos. La presión familiar se intensificaba. Mi padre, con su bigote canoso y su devoción al Sevilla FC, me sermoneaba sobre ser un hombre de verdad, insinuando que a mi edad ya debería tener una mujer y un piso propio. Mírate. Hijo. Carmen va a ser feliz. ¿Y tú qué? ¿No querrás quedarte solo? No.
Solo. La palabra resonaba en mi cabeza como un eco en la catedral vacía. Carmen. En su euforia nupcial. Me pedía consejos sobre la noche de bodas. Ruborizada. Y yo le respondía con frases huecas. El estómago revuelto al pensar en Óscar tocándola como me tocaba a mí. Una tarde. En la librería. Un cliente dejó caer un libro sobre amores prohibidos, el amor en los tiempos del cólera. Y mientras lo recogía, las lágrimas me nublaron la vista. ¿Era esto mi cólera? Un amor que bullía en silencio. ¿Pudriéndome desde dentro? Óscar se volvía más imprudente. Me enviaba mensajes a medianoche: necesito verte. Ahora. Y yo iba. Como un tonto. Cruzando el puente Isabel II bajo la luna llena. El corazón latiendo al ritmo de las campanas de la Torre del Oro. En su coche aparcado en las afueras. Nos devorábamos con hambre de lobos. Sus uñas clavándose en mi espalda mientras murmuraba mi nombre como una plegaria. Te quiero. Joder. No sé qué hacer. Yo lo callaba con besos. Porque decirlo en voz alta lo haría real. Y la realidad era una guillotina sobre nuestras gargantas. Pero el secreto pesaba más cada día. Empecé a beber solo en el bar de la esquina. Tinto después de tinto. Hasta que el mundo se volvía borroso y el dolor un zumbido lejano. Un amigo de la infancia. Raúl. Me vio una noche y me confrontó. ¿Qué te pasa? ¿Alberto? Pareces un fantasma. ¿Es por la boda? Negué con la cabeza. Pero sus ojos compasivos me hicieron querer confesar todo. Vomitar el veneno que me envenenaba. El dantesco calor de agosto nos tenía a todos al límite. La boda se acercaba como un tren sin frenos. Con pruebas de menú y ensayos en la iglesia que me dejaban exhausto. Durante uno de esos ensayos. Mientras Carmen practicaba su entrada al altar con un ramo de rosas blancas. Óscar y yo nos escabullimos al baptisterio. Allí. Entre ecos de agua bendita y velas parpadeantes. Nos besamos como si fuera la última vez. Sus manos temblaban al desabrochar mi cinturón. Y yo susurré contra su oído: dime que la amas. Dime que esto termina después. Él se detuvo. Su frente contra la mía. Sudor perlando su piel. La quiero como a una hermana. Alberto. Pero a ti. A ti te amo como un hombre ama a otro. Y me aterra. Ese fue el momento en que supe que no había vuelta atrás. El amor no era una elección, era una herida abierta que sangraba en cada mirada robada. En cada caricia prohibida. La rutina de los días previos a la boda se convirtió en una tortura exquisita. Por las mañanas. En la librería. Atendía a turistas que pedían guías de Sevilla con sonrisas amplias. Mientras yo contaba mentalmente las horas hasta el próximo encuentro con Óscar. Él se había mudado temporalmente a un apartamento en el centro para preparar la luna de miel. Pero en realidad era nuestro refugio precario. Un nido de sábanas revueltas y promesas susurradas al alba. Llegaba exhausto de las reuniones con los organizadores. Su corbata aflojada y el olor a colonia barata mezclada con el mío. Y caía sobre mí como un náufrago en la orilla. Hoy tu hermana me ha preguntado si estoy nervioso. Me confesó una vez. Su cabeza en mi regazo mientras yo le enredaba los dedos en el pelo castaño. Le dije que sí. ¿Que es normal? Pero la verdad es que el pánico me come vivo por dentro. Lo besé en la sien. Saboreando la sal de su piel. Y murmuré: yo también tengo miedo. De perderte antes de haberte tenido del todo.
Pero el miedo era un compañero constante. Un perro fiel que me mordisqueaba los talones. En las calles de Sevilla, donde el sol rebotaba en las fachadas de cal y los vendedores ambulantes gritaban ofertas de abanicos pintados, me sentía expuesto. Como si cada mirada ajena pudiera leer en mi rostro la traición que cargaba. Una vez, caminando por la Alameda de Hércules, un grupo de jóvenes con camisetas del Real Betis nos vio salir de un café, él con su brazo casualmente sobre mis hombros. Un gesto inocente para el mundo pero incendiario para mí. Uno de ellos soltó un silbido y un comentario soez: maricas. Ide a follaros a otro lado. Óscar se tensó. Su mandíbula apretada como una trampa. Pero yo lo arrastré lejos. El corazón desbocado. No vale la pena, le dije, aunque por dentro bullía de rabia. Esa noche, en la cama, me folló con una furia que rayaba en la violencia. Sus caderas chocando contra las mías como si quisiera borrar el insulto con cada embestida. Nadie nos va a quitar esto, gruñó. Y yo me aferré a él, arañando su espalda hasta dejar surcos rojos. Porque en esos momentos, el mundo exterior se disolvía y solo quedábamos nosotros. Dos almas enredadas en un nudo gordiano. Carmen empezó a notar grietas en la fachada. Una tarde, mientras almorzábamos en la Plaza de España, esos bancos de azulejos que cuentan historias de conquistas y exilios, me miró fijamente y dijo: Óscar está raro últimamente. Distante. ¿Tú has hablado con él? ¿Eres su confidente? No. Su voz era un hilo frágil, teñido de duda. Y yo sentí el pánico subir por mi garganta como bilis. Está estresado por el trabajo. Mentí, removiendo el gazpacho con la cuchara sin probarlo. Ella suspiró, jugueteando con el anillo de compromiso que brillaba como una acusación en su dedo. Supongo. Pero a veces lo miro y no lo reconozco. Como si llevara una máscara. Sus palabras me atravesaron. Porque yo sabía exactamente qué máscara era esa, la del hombre hétero que interpretaba para el mundo. Mientras en la intimidad se desmoronaba en mis brazos. Vulnerable y real. La abracé entonces, oliendo su perfume a vainilla. Y por un instante odié a Óscar por hacerme traicionar así a mi sangre. La familia, ajena al torbellino, se sumergía en los preparativos con fervor casi religioso. Mi madre organizaba la lista de invitados con la precisión de un general, tachando nombres en un cuaderno raído que olía a alcanfor. Tu tío de Córdoba no podrá venir. Pero mandará jamón, decía. Y mi padre asentía desde su sillón, con el periódico deportivo abierto en la página del derbi sevillano. Mi hermano pequeño, Paco. El Benjamín de 19 años con su melena rizada y su actitud de rebelde. Me pinchaba en las costillas: venga, Alberto. ¿Tú no te casas nunca? ¿O es que esperas a una sevillana que te domestique? Reía. Pero sus ojos curiosos me escrutaban. Y yo desviaba la mirada, fingiendo interés en el partido de fútbol que tronaba en la tele. Paco era el único que parecía intuir algo, una vez, borracho en una noche de tapeo. Me soltó: hermano. Si alguna vez necesitas hablar de... ya sabes. Lo que sea. Aquí estoy. Lo abracé fuerte, conteniendo las lágrimas. Porque en ese momento deseé con toda el alma poder confesarle que mi corazón pertenecía al hombre que iba a jurar fidelidad a nuestra hermana. Óscar y yo nos volvíamos adictos al riesgo. Una semana antes de la boda,
Durante la cena de ensayo en un restaurante del barrio de San Vicente. Nos escabullimos al baño. El lugar era un antro estrecho, con azulejos blancos manchados de tiempo y un espejo empañado que reflejaba nuestras siluetas borrosas. Me empujó contra la pared, su boca devorando la mía con un hambre que me dejó sin resuello. No aguanto más. Jadeó, sus manos bajando mi cremallera con impaciencia. Lo hice callar con un beso, mis dedos enredados en su pelo. Pero el sonido de la puerta abriéndose nos congeló. Era el maitre, que carraspeó y salió murmurando algo sobre parejitas. Nos reímos nerviosos después. Pero el miedo se instaló como un huésped no invitado. Esto tiene que parar. Insistí esa noche en mi piso, mientras él fumaba junto a la ventana abierta, el humo danzando en la brisa nocturna. Después de la boda, nos alejamos. Tú con ella. Yo. ¿Solo? Él tiró el cigarro y me miró con ojos que ardían como brasas. No puedo. Te necesito como al aire. Alberto. Si me caso, será una mentira. Y tú lo sabes. Esa confesión nos rompió un poco más. Los días siguientes fueron un limbo de ansiedad. Yo vagaba por la librería como un sonámbulo, recomendando novelas románticas a clientas que soñaban con príncipes azules, mientras mi propio cuento era una fábula oscura de incesto emocional y deseos prohibidos. Soñaba con huir, imaginarme a Óscar y a mí en un tren hacia Granada, dejando atrás la Giralda y las campanas que tañerían por una unión falsa. Pero la realidad era un yugo, la deuda familiar, el escándalo que destrozaría a Carmen, la homofobia que nos cazaría como a criminales. Una mañana, al abrir el periódico en el bar, vi una noticia sobre una pareja gay agredida en Málaga. Sus rostros magullados en la foto granulosa. El café se me revolvió en el estómago. Y vomité en el baño. El azulejo frío contra mi mejilla. ¿Era ese nuestro futuro? ¿Moretones y miradas de desprecio bajo el sol andaluz? Carmen me confrontó esa misma tarde. Llegó a la librería inesperadamente, su vestido de novia envuelto en papel crujiente bajo el brazo. Pruébate el traje de padrino otra vez, dijo. Pero su sonrisa era tensa, como una cuerda a punto de romperse. Mientras yo me vestía en la trastienda, ella hojeaba un libro de poemas y murmuró: Óscar y tú sois muy cercanos. Me alegra. De verdad. Pero a veces siento que hay algo que no me dice. El corazón me dio un vuelco. Y salí con el traje impecable, sonriendo como un idiota. Es tu imaginación, hermana. Él te adora. La besé en la mejilla, oliendo su miedo sutil. Y por primera vez la compadecí de verdad. Ella no merecía esto, ser el peón en un juego de pasiones ajenas. La víspera de la boda amaneció con un sol radiante que se burlaba de mi tormento interior. La casa familiar bullía de actividad, flores por todas partes. El aroma de jazmín invadiendo los pasillos. Mi madre dando órdenes como una generala en batalla. Óscar llegó temprano para los últimos detalles, su traje oscuro contrastando con la blancura de las paredes. Nuestras miradas se cruzaron en el pasillo. Y en ese instante, el mundo se redujo a un pulso compartido. Un latido que gritaba para y sigue al mismo tiempo. Me excusé para ir al baño. Y él me siguió segundos después. La puerta se cerró con un clic suave. Y nos fundimos en un abrazo desesperado. Su cuerpo presionado contra el mío en el espacio angosto.
Mañana todo cambia. Susurró. Su aliento caliente en mi cuello. ¿O no cambia nada? Respondí. Mis manos temblando al tocar su rostro. Nos besamos con la ferocidad de los condenados. Sabiendo que era el último antes del abismo. Pero el abismo nos esperaba. Esa noche. Solo en mi piso. Recibí un mensaje de Oscar: ven. No puedo dormir. Fui. Cruzando la ciudad dormida bajo un cielo estrellado que parecía indiferente a mi caos. En su apartamento. Me esperaba con una botella de Ribeiro abierta y ojos enrojecidos por el insomnio. Hablamos durante horas. Desnudos en la cama. Nuestros cuerpos entrelazados como raíces subterráneas. Si me caso, será por ella. Por la familia. Pero mi corazón es tuyo. Confesó. Y yo lloré por primera vez en sus brazos. Lágrimas calientes que mojaban su pecho. Entonces no lo hagas. Huye conmigo. Él negó con la cabeza. Su voz rota: no puedo destruirlo todo. Pero prometo que después. Después encontraremos una forma. Era una promesa frágil. Como el cristal de una copa de fino. Y ambos sabíamos que se rompería al primer golpe. Al amanecer. Lo dejé allí. Su silueta recortada contra la ventana como una estatua de mármol. Regresé a casa caminando. El sol tiñendo de oro los tejados de Sevilla. Y me preparé para el día que me partiría en dos. El espejo del baño reflejaba un rostro demacrado. Ojos hundidos por noches de vigilia. Pero me afeité con cuidado. Me puse el traje que olía a naftalina. Y salí al salón donde mi familia ya zumbaba como abejas en una colmena. Carmen. Radiante en su vestido. Me abrazó: hoy es el día. Hermano. Gracias por estar aquí. Asentí. El nudo en la garganta impidiéndome hablar. Y salimos hacia la iglesia. El coche serpenteando por calles llenas de vida que ignoraban mi agonía. La iglesia de San Salvador se erguía imponente bajo el cielo azul de Sevilla. Su fachada barroca adornada con guirnaldas de naranjos en flor que perfumaban el aire de promesas dulces. Los invitados charlaban en la plaza. Mujeres con mantillas negras y hombres en trajes claros. El bullicio de risas y saludos ahogando el tañido lejano de las campanas. Yo caminaba al lado de mi padre. Su brazo rígido bajo el mío. Murmurando sobre lo hermosa que estaba Carmen. Tu hermana se merece esto. Hijo. Un buen hombre. Una vida estable. Sus palabras eran como clavos en un ataúd. Sellando mi silencio. Oscar ya estaba dentro. Esperando al pie del altar. Su figura alta y erguida como un centinela. Pero cuando sus ojos se posaron en mí al entrar, vi el temblor en su mandíbula. El fantasma de la noche anterior grabado en su mirada. El órgano entonó la marcha nupcial. Y Carmen avanzó por el pasillo central. Un visión etérea en blanco marfil. Su velo ondeando como alas de ángel. La congregación suspiró colectivamente. Mi madre secándose lágrimas con un pañuelo bordado. Paco guiñándome el ojo desde el banco. Yo me quedé atrás. El testigo invisible. Sintiendo cada paso de ella como un martillo en mi pecho. Cuando llegó al altar, Oscar tomó su mano. Y el sacerdote, un hombre anciano con voz ronca como el roce de las palmas en Semana Santa, comenzó la ceremonia. Queridos hermanos, nos reunimos hoy para unir en santo matrimonio a Oscar y Carmen. Las palabras fluían como aceite bendito.
Pero para mí eran veneno. Cada voto un lazo que ataba a Oscar lejos de mí. Intenté concentrarme en los detalles, el incienso que flotaba en volutas grises. El sol filtrándose por los vitrales en haces de colores que danzaban sobre el suelo de mármol. El anillo que Oscar deslizaba en el dedo de Carmen con manos que... Lo juraría. Temblaban. Pero mi mente vagaba a los recuerdos, su risa en el puente de Triana. El calor de su cuerpo contra el mío en la oscuridad. Las confesiones susurradas que ahora yacían enterradas bajo capas de mentiras. Cuando llegó el momento de los votos. Carmen habló primero. Su voz clara y emotiva: Oscar. Prometo amarte en la salud y en la enfermedad. En las risas y en las lágrimas. Ser tu compañera en esta aventura que es la vida. Él asintió, tragando saliva. Y cuando abrió la boca, su voz salió entrecortada: Carmen. Yo. Te prometo ser leal. Protegerte. Construir un hogar contigo. ¿Leal? La palabra me golpeó como un puñetazo. Y tuve que cerrar los ojos para no gritar. ¿Leal a ella? ¿O a la farsa que nos había destruido a todos? El sacerdote sonrió. Ajeno al drama que se cocía bajo la superficie. Y pronunció las palabras fatales: lo que Dios ha unido. Que no lo separe el hombre. Podéis besar a la novia. Oscar se inclinó. Sus labios rozando los de Carmen en un beso casto. Ceremonial. Pero yo vi el horror en sus ojos cuando se apartó. Un destello de pánico que nadie más notó. La iglesia estalló en aplausos. Confeti de pétalos cayendo como nieve de verano. Y yo me uní al coro de felicitaciones. Mi sonrisa una máscara de cartón que amenazaba con agrietarse. Abrazamos a la pareja en el atrio. Mi madre llorando de alegría. Mi padre palmeando la espalda de Oscar con vigor: bienvenido a la familia. ¿Hijo? Él murmuró un gracias que sonó hueco. Y cuando llegó mi turno, su abrazo fue breve. Un roce de hombros que duró un segundo de más. Su aliento en mi oído susurrando: lo siento. El banquete en el cortijo de las afueras fue un torbellino de excesos andaluces, mesas cargadas de jamón ibérico cortado en finas lonchas translúcidas. Gambas al ajillo que chisporroteaban en cazuelas de barro. Vino de Jerez que fluía como ríos dorados. La banda tocaba sevillanas animadas. Y los invitados giraban en parejas. Faldas volando y risas estruendosas. Carmen bailaba con Oscar en el centro. Su vestido ondeando como una bandera de rendición. Y por un momento, desde mi mesa apartada, casi pude convencerme de que eran felices. Pero entonces él me miró por encima de su hombro. Una súplica muda en sus ojos verdes. Y el vino se me atragantó en la garganta. Me excusé para ir al baño. Zigzagueando entre tíos borrachos que me daban palmadas en la espalda: Alberto. El soltero empedernido. Encuentra una como tu hermana. ¿Fuera? En el olivar que rodeaba el cortijo. El aire era más fresco. Cargado del aroma terroso de la tierra seca y las aceitunas maduras. Me apoyé en un tronco retorcido. Encendiendo un cigarro con manos temblorosas. El humo subiendo en espirales hacia un cielo que se teñía de púrpura. No sé cuánto tiempo estuve allí. Perdido en el vacío que me carcomía. Cuando oí pasos crujiendo sobre la grava. Era Oscar. Su chaqué desabotonado. El rostro surcado por sombras que el atardecer acentuaba. No puedo hacerlo, dijo sin preámbulos, deteniéndose a 1 metro de mí. Como si el espacio entre nosotros fuera un abismo. ¿Qué? Mi voz salió ronca. Incrédula.
Él se pasó las manos por el pelo, desordenándolo. La ceremonia fue como firmar mi sentencia de muerte. Cada palabra que dije era una mentira. Y Carmen lo sintió. Me miró como si supiera. El corazón me latió con fuerza. Una mezcla de esperanza salvaje y terror paralizante. Entonces dilo. Dilo ahora. Ve con ella y acaba con esto. Él negó con la cabeza, dando un paso adelante. Su mano rozando mi brazo en un gesto que me quemó la piel. No es tan simple. Tu familia. El escándalo. Me destrozarían. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Y por primera vez vi al hombre detrás de la armadura, frágil. Roto. Tan perdido como yo. Lo abracé entonces. Un abrazo que empezó casto y se volvió desesperado. Nuestros cuerpos chocando con la urgencia de los que se ahogan. Sus labios encontraron los míos en la penumbra del olivar. Un beso salado por el sudor y las lágrimas. Sus manos explorando mi espalda como si memorizara cada vértebra. Te amo. Murmuró contra mi boca. Y yo respondí con un gemido. Mis dedos clavándose en sus caderas. Fue rápido. Crudo, me empujó contra el árbol, desabrochando mi pantalón con fiebre. Y yo lo penetré allí mismo. Bajo las ramas que susurraban secretos al viento. Nuestros jadeos ahogados por el canto de los grillos. Después. Yacimos en la tierra. Su cabeza en mi pecho. El silencio roto solo por el ulular de un búho lejano. Esto no resuelve nada. Dije al fin. Mi voz un hilo tembloroso. Él se incorporó, abrochándose la camisa con movimientos mecánicos. Lo sé. Pero por un momento. Fue real. Se levantó, alisando su pelo. Y me tendió la mano para ayudarme. Vuelve a la fiesta. Actúa normal. Lo miré. Su silueta recortada contra las luces distantes del cortijo. Y sentí que una parte de mí moría allí. Entre las raíces expuestas de los olivos. Regresamos por separado. Yo con la camisa arrugada y el olor a tierra pegado a la piel. Él con una sonrisa forzada que engañaba a todos menos a mí. La noche avanzó en un borrón de brindis y bailes. Carmen me arrastró a la pista para una sevillana. Su risa ligera como el vino espumoso. Pero sus ojos buscaban a Óscar constantemente. Una sombra de duda en su expresión. Está actuando raro. Me confió en un remolino de faldas. Como si quisiera estar en otro sitio. La consolé con mentiras piadosas, es el cansancio. El calor. Pero el peso de la verdad me aplastaba. Hacia el final. Cuando los invitados se dispersaban en taxis que serpenteaban hacia la ciudad. Mi padre me dio una palmada en el hombro. Buen trabajo hoy. Hijo. Mañana empiezan sus vidas. Y las nuestras siguen. Seguir. La palabra me heló. En el coche de vuelta. Con Carmen y Óscar en el asiento delantero, ella acurrucada contra él. Su mano en su muslo. El silencio era ensordecedor. Yo iba atrás. Mirando por la ventanilla las luces de Sevilla que parpadeaban como estrellas caídas. El Guadalquivir negro y sereno testigo de mi ruina. Llegamos al piso de Carmen. Ahora también de él. Y nos despedimos con abrazos incómodos. Gracias por todo. Alberto. Dijo ella. Besándome las mejillas. Óscar solo asintió.
su mirada esquivando la mía. Y cerró la puerta con un clic que sonó a portazo final. Esa noche. Solo en mi cama. El techo pareció cerrarse sobre mí. Lloré hasta que no quedaron lágrimas. El cuerpo dolorido por el encuentro en el olivar. El alma hecha trizas por el amor que se me escapaba entre los dedos. Mañana sería la luna de miel. Y yo quedaría atrás. Un fantasma en las calles que amaba. Pero el destino, caprichoso como el viento de levante, tenía otros planes. Los días posteriores a la boda transcurrieron en una niebla de rutina que me asfixiaba. Sevilla parecía más ruidosa. Más indiferente, los feriantes montando puestos para la Navidad temprana. El aroma de castañas asadas mezclándose con el escape de los autobuses en la plaza de armas. Yo volvía a la librería cada mañana, apilando tomos de poesía que hablaban de amores truncos. Quevedo, Góngora. Ecos de pasiones que terminaban en exilio. Pero las palabras se volvían borrosas. Mi mente atrapada en el eco de la ceremonia. En el roce prohibido bajo los olivos. Óscar y Carmen partieron a su luna de miel en las costas de Huelva. Playas de arena fina y atardeceres que ella describiría en postales entusiastas. Todo es perfecto, escribió una. Y yo la guardé en un cajón sin leerla del todo. El sobre rasgado como mi propia piel. El vacío me devoraba. Las noches las pasaba en bares de Triana, bebiendo hasta el amanecer. El solo de guitarra flamenca rasgando el aire como un lamento por mí. Raúl, mi amigo de la infancia, me encontró una de esas noches, desplomado en una mesa con una botella de rebujito vacía. Joder. Alberto. ¿Qué te ha pasado? Pareces haber visto un fantasma. Intenté reír, pero salió como un sollozo ahogado. La boda. Fue demasiado. Él me llevó a su piso. Me hizo café negro y me obligó a hablar. No le conté todo, no el beso. No el sexo. No el amor que me quemaba. Pero solté lo suficiente, siento que he perdido algo que nunca tuve. Raúl, con su sabiduría de barman curtido, me palmeó la espalda. El amor duele, hermano. Pero duele más guardarlo dentro. Sus palabras se clavaron en mí. Un recordatorio de que mi silencio era una cárcel autoimpuesta. Carmen y Óscar regresaron bronceados y sonrientes. Fotos en Instagram de manos entrelazadas en la orilla del mar. Captions sobre nuevos comienzos. Mi familia organizó una cena de bienvenida. Un asado en el patio trasero con vistas al río, donde el humo de la barbacoa se enredaba con las risas fingidas. Óscar llegó con regalos, un abanico pintado para mi madre, una camiseta del Betis para Paco, y para mí, un libro de Machado envuelto con cuidado. Pensé en ti cuando lo vi, murmuró al dármelo, sus dedos rozando los míos en un instante que duró una eternidad. Lo abrí esa noche, solo en mi piso. Y entre las páginas encontré una nota garabateada: el camino andado no se pierde. Te echo de menos. Lágrimas empañaron la tinta. Y rompí la nota en pedazos que esparcí por el Guadalquivir al día siguiente, viendo cómo se hundían como mis esperanzas. Pero el anhelo no se ahogaba tan fácil. Empecé a buscarlo en sombras, un hombre alto en el mercado. Un perfil similar en el metro. Una tarde, en la librería, entró un cliente que se parecía tanto a él que me quedé paralizado. El pulso acelerado hasta que vi que no era. Disculpe, balbuceé. Y él sonrió con extrañeza. Esa noche,
Cedí, le escribí un mensaje borracho. Necesito verte. Solo una vez. La respuesta llegó al alba, no podemos. ¿Por ella? Pero adjuntaba una foto suya. Solo en la cama. La sábana cubriéndole hasta la cintura. Ojos que suplicaban lo mismo que yo sentía. Borré la imagen. Pero se grabó en mi retina. Un tatuaje invisible que me torturaba. La grieta en su matrimonio se ensanchó pronto. Carmen empezó a llamarme más. Su voz teñida de confusión en las tardes lluviosas de otoño. Óscar trabaja hasta tarde siempre. Dice que es el nuevo proyecto en la oficina. Pero... no sé. Alberto. Algo no encaja. La consolaba desde mi taburete en la librería. Rodeado de clientes que hojeaban guías turísticas. Pero por dentro bullía de culpa y esperanza traicionera. Una noche. Ella irrumpió en mi piso sin avisar. El rostro pálido bajo el maquillaje corrido. Lo vi besando a un hombre. Las palabras cayeron como un rayo. Y el mundo se detuvo. ¿Qué? Mi voz era un graznido. Ella se derrumbó en el sofá. Sollozando, en el aparcamiento del trabajo. No era un beso de amigos. Apasionado. ¿Quién es? ¿Alberto? Me lo dirás. El pánico me paralizó. El aire espeso como melaza. Negué con la cabeza. Tartamudeando excusas, seguro que es un malentendido. Habla con él. Pero ella me miró con ojos que veían demasiado. Y en ese momento supe que el secreto se deshilachaba. La abracé. Meciéndola como a una niña. Oliendo su perfume mezclado con lágrimas saladas. Y juré en silencio que la protegería. Aunque eso significara perderme a mí. Al día siguiente. Óscar me llamó desde un número desconocido, tenemos que hablar. Ahora. Nos encontramos en un café olvidado del barrio de la Macarena. Mesas de madera astillada y aroma a café solo fuerte. Él llegó demacrado. Ojeras profundas como surcos en la tierra seca. Ella lo sabe. O lo sospecha. Anoche me interrogó durante horas. ¿Y qué le dijiste? Mi voz temblaba. Las manos apretadas alrededor de la taza humeante. Él bajó la mirada. Removiendo el azúcar sin disolver. La verdad a medias. Que hay alguien. Pero no detalles. Me suplicó que lo dejara. Que por nuestro matrimonio. Su voz se quebró. Y vi el abismo en sus ojos, el hombre dividido entre deber y deseo. Es por ti. Alberto. Siempre ha sido por ti. El corazón me dio un vuelco. Una oleada de furia y amor que me impulsó a levantarme. Entonces elige. Ahora. O ella o yo. Él se puso en pie. Su silla raspando el suelo como un lamento. No es tan blanco y negro. Te quiero. Pero la amo como familia. Si se lo digo todo. La destrozo. ¿Y a ti? A nosotros. Salí del café tambaleándome. El sol de mediodía cegándome como un juicio divino. Caminé sin rumbo por las callejuelas. El bullicio de los niños jugando al fútbol en las plazas un contraste cruel con mi tormenta interior. Llamé a Raúl. Y él me recogió en su moto destartalada. Llevándome a un bar en las afueras donde el vino era barato y las preguntas escasas. Cuéntamelo todo.
Insistió. Y por primera vez. Lo hice, el primer beso. Los encuentros robados. El amor que me había consumido. Lágrimas rodaron por mis mejillas mientras hablaba. Y él escuchó en silencio. Su mano en mi hombro, un ancla en la deriva. Eres valiente por sentirlo, Alberto. Pero cobarde por esconderlo. Habla con tu hermana. Libérate. Esa noche. Solo. Escribí una carta que nunca envié, palabras crudas sobre mi orientación. Sobre Óscar. Sobre el dolor que nos unía en una telaraña de mentiras. La quemé en el fregadero. Viendo las llamas devorar el papel como purificaba mi alma. Pero el humo me dejó tosiendo. Un recordatorio de que algunos fuegos no se apagan tan fácil. Días después. Carmen me pidió vernos. En un parque junto al Alcázar. Bajo naranjos que soltaban frutos maduros al suelo. Se sentó frente a mí con una carpeta en las manos. He contratado un abogado. Dijo con voz firme. Sin rastro de la fragilidad anterior. El divorcio. Óscar lo acepta. Pero quiere que sepas. ¿Que lo siente? Sus ojos. Rojos por noches en vela. Me escrutaron. Tú lo sabías. ¿Verdad? Eras tú alguien. El mundo se inclinó. El suelo abriéndose bajo mis pies. Negar era inútil, mi rostro lo delataba todo. Asentí. Un movimiento mínimo que liberó una avalancha. Lo siento. Carmen. Te quiero. Pero no como él. Y Óscar. Nos enamoramos sin quererlo. Ella no gritó. No lloró. Solo me miró. Una eternidad en segundos. Y luego dijo, eres mi hermano. Pero esto. ¿Esto me rompe? Se levantó. Dejando la carpeta, papeles de divorcio firmados, en el banco. Y se alejó por el sendero de grava. Su figura empequeñeciéndose contra los muros de piedra del Alcázar. Me quedé allí. Petrificado. El viento otoñal revolviendo las hojas caídas como confeti de una fiesta fallida. Óscar me llamó esa misma tarde. Su voz un hilo quebrado por el teléfono, ella me lo contó. Quiere el divorcio limpio. Sin escándalos. Dice que nos merecemos ser felices. Pero por separado. Risa amarga en su tono. ¿Felices? Estoy destrozado. Alberto. Por ti. ¿Por ella? Por todo. Colgué sin responder. El teléfono pesado en mi mano como una sentencia. Esa noche. Caminé por el puente de Triana. El mismo donde todo empezó. El río reflejando las luces de la ciudad como espejismos. Me apoyé en la barandilla. El metal frío contra mi frente. Y dejé que el viento se llevara los sollozos que no podía contener. ¿Era esto la libertad? ¿Un vacío que dolía más que las cadenas? La familia se enteró fragmentos. Susurros que se convirtieron en rumores. Mi madre me llamó llorando, ¿qué ha pasado? ¿Hijo? ¿Por qué se separan tan pronto? Le dije la verdad a medias, problemas de compatibilidad. Pero mi padre. En una cena tensa. Me confrontó, si hay algo que deba saber sobre Óscar. Dilo ahora. Su mirada acusadora me heló. Y por un segundo consideré confesar mi verdad. Salir del armario en esa mesa llena de paella fría. Pero callé.
El silencio un escudo oxidado. Paco. El pequeño. Me sorprendió después en la cocina, sé lo que sientes. Hermano. Por él. ¿Y está bien? Sus palabras. Simples y puras. Me rompieron. Y lo abracé fuerte. Oliendo su colonia juvenil. Sabiendo que no todos los lazos se rompían. Semanas se convirtieron en meses. El invierno sevillano trayendo lluvias que lavaban las calles, pero no mi culpa. Óscar se mudó a un piso en Nervión, cerca del estadio. Y nos veíamos a escondidas al principio, cafés rápidos. Paseos por el Parque María Luisa donde las palmeras susurraban aprobaciones. Pero el peso del divorcio nos marcaba, él estaba distante. Consumido por la culpa hacia Carmen. ¿Quién se había refugiado en casa de mis padres? Reconstruyendo su vida con terapia y amigas que la arropaban en noches de vino y confidencias. Me odia. Me dijo él una vez. En un banco bajo la lluvia fina. Paraguas olvidados en el coche. No. Te perdona. Pero yo. ¿Puedo perdonarme? El turning point llegó en una noche de Reyes. Cuando la ciudad se vestía de luces y roscones. Carmen me invitó a cenar. Solo nosotros dos. En un restaurante discreto del Arenal. Llevaba el pelo corto ahora. Un corte audaz que enmarcaba su rostro decidido. Y pidió una botella de manzanilla sin preguntar. He estado pensando. Empezó. Su tenedor jugueteando con las gambas. Sobre ti, Óscar. Duele. Pero entiendo. El amor no se elige. Lágrimas asomaron en sus ojos. Y en los míos. Lo siento tanto. Murmuré. Ella tomó mi mano, no lo sientas. Solo. Sé feliz. Por los dos. Ese perdón. Frágil como el cristal de la copa. Me liberó un poco. Un bálsamo en la herida abierta. Pero la verdadera fractura fue interna. Días después. Solo en mi piso. Me miré al espejo, el hombre que devolvía la mirada era un extraño. Marcado por meses de duelo. Llamé a Óscar, ven. No más escondites. Él llegó al amanecer. Empapado por la lluvia. Y nos abrazamos en el umbral. El agua goteando en charcos a nuestros pies. Estoy listo. Dije. Y él asintió. Su beso un juramento silencioso. Pero el camino no era recto, la sociedad sevillana murmuraba. Miradas en los bares. Chismes que llegaban a oídos familiares. Mi padre me desterró temporalmente, no entramos en esta casa hasta que aclares tu cabeza. El rechazo dolió como un latigazo. Pero Carmen me dio. Su voz firme en el teléfono, papá. Es mi hermano. Y es gay. Acéptalo o nos pierdes a todos. El clímax se gestó en el calor sofocante de la feria de abril. Cuando Sevilla se transforma en un carnaval de luces y emociones desbocadas. Habían pasado 3 meses desde el divorcio. 3 meses de citas clandestinas que se volvían cada vez más audaces, manos entrelazadas en el cine de la calle Sierpes. Besos robados en la sombra de la Torre del Oro al anochecer. Óscar había dejado su trabajo en Madrid, un ascenso que lo ataba a la capital. Optando por un puesto temporal en una agencia local. Su vida reescrita en torno a mí. Pero la culpa lo carcomía, en las noches. Se despertaba sudando. Murmurando disculpas a un fantasma de Carmen que lo perseguía en sueños.
La destruí. Repetía. Y yo lo calmaba con caricias. Mi cuerpo un refugio precario contra sus demonios. Carmen. Por su parte. Renacía. La vi en una caseta de la feria. Bailando sevillanas con un grupo de amigas. Su vestido de lunares rojos ondeando con gracia felina. Me acerqué. El bullicio de las palmas y las risas envolviéndonos. Y ella me abrazó sin reservas. Mira quién está aquí. Óscar no vino. Su tono era ligero. Pero sus ojos buscaban verdad. Está en casa. Con gripe. Mentira piadosa, en realidad. Lo había dejado durmiendo en mi piso. Exhausto tras una discusión sobre hacerlo oficial. Ella rió. Pasándome un vaso de rebujito helado. Bien. Esta noche es para familia. Bailamos entonces. Hermano y hermana en un remolino de pasos y sonrisas. Y por primera vez desde el desastre. Sentí un atisbo de normalidad. Como si el ritmo del flamenco pudiera curar las grietas. Pero el destino. Traicionero como un torero en la plaza de toros. Intervino esa misma noche. Después de la caseta. Carmen insistió en pasar por mi piso para recoger un libro que me prestaste. Óscar estaba allí. En el salón. Con una camiseta ajustada que marcaba sus músculos y un vaso de vino en la mano. Ajeno a la tormenta que se avecinaba. Cuando la puerta se abrió. El tiempo se congeló, ella en el umbral. Radiante y ebria de feria, él levantándose de un salto. El color drenándose de su rostro, yo en medio. El corazón martilleando como un tambor de soleá. Carmen. Balbuceó él. Pero ella levantó una mano. Silenciándolo. No. No digas nada. Solo vine por el libro. Pero sus ojos lo devoraban. Y en ellos vino odio. Sino una tristeza profunda. Como el Guadalquivir en estiaje. El silencio se espesó. Roto solo por el eco distante de fuegos artificiales en el cielo nocturno. Carmen se acercó a la estantería. Fingiendo buscar el volumen. Pero sus manos temblaban. Alberto. ¿Esto es lo que queríais? Yo fuera. Vosotros aquí. Fingiendo que no me duele. Su voz era un susurro afilado. Y yo di un paso adelante. La garganta seca. No fingimos. Lo sentimos. Y lo sentimos por ti. Óscar. Pálido como un fantasma. Murmuró, Carmen. Por favor. Siéntate. Hablemos. Ella se giró entonces. Fuego en los ojos. Y lanzó el primer libro que tocó un viejo tomo de Lorca contra la pared. Páginas volando como mariposas heridas. Hablar. ¿Ahora quieres hablar? Después de mentirme. De follarte con mi hermano mientras planeábamos nuestra vida juntos. El aire se cargó de electricidad. Palabras como cuchillos volando entre ellos. Óscar se derrumbó en el sofá. Cubriéndose el rostro, te quería. Carmen. Como familia. Como amiga. Pero a él. Lo amo de una forma que no puedo explicar. Ella rió. Un sonido amargo que cortó el aire. Familia. Qué bonito. ¿Y yo? ¿Qué soy? La tonta que os cubrió el culo. Yo intervine. Mi voz rompiéndose, no.
Eres mi hermana. La persona que más quiero en este mundo. Y por eso duele tanto. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Maquillaje corrido en surcos negros. Y se volvió hacia mí, tú. Alberto. Mi hermano callado. El que siempre me protegió. ¿Cómo pudiste? ¿Cómo pudiste traicionarme así? El clímax no fue un estallido de violencia, sino una implosión de verdades crudas. Nos sentamos los tres en el suelo del salón, rodeados de libros desparramados y vasos volcados. El vino derramado como sangre en la madera. Carmen habló primero. Su voz un río desbordado, de la ilusión de la boda. Del vacío en la cama nupcial. Del momento en que vio el beso y sintió el mundo derrumbarse. Óscar la escuchó. Inmóvil. Lágrimas silenciosas surcando su rostro. Y cuando le tocó, confesó todo, la atracción inicial. Los encuentros robados. El amor que lo había partido en dos. Fui un cobarde. Admitió. Su mano buscando la de ella en un gesto de súplica. Te merecías mejor. Yo. En el medio. Callé al principio. Pero luego las palabras brotaron como un torrente, mi orientación oculta desde la infancia. El miedo a la familia. El incendio que Óscar había encendido en mí. Te robé algo irreemplazable. Carmen. Y lo pagaría con mi vida si pudiera. Horas pasaron en esa vigilia improvisada. El alba tiñendo el cielo de rosa sobre los tejados de Sevilla. Carmen no gritó más, en cambio. Su rabia se transformó en un duelo compartido. Sollozos que nos unían en un círculo roto pero honesto. «¿Os odio?», murmuró al fin. Pero sin veneno. Solo agotamiento. Pero os quiero más. Se levantó entonces. Tambaleante. Y nos abrazó a ambos un abrazo torpe. Salado por lágrimas. Antes de salir al pasillo. Necesito tiempo. No me busquéis. La puerta se cerró con suavidad. Y el vacío que dejó fue ensordecedor. Óscar y yo nos miramos. Exhaustos. Las almas al desnudo. Esto fue el fin. Dijo él. Su voz un eco hueco. O el principio. Lo besé entonces. Un beso lento. Sin urgencia. Solo consuelo en la ruina. Pero el clímax no terminó allí, era el momento en que rechazábamos las cadenas. Al día siguiente. Óscar llamó a mis padres. Su voz firme por teléfono, voy a estar con Alberto. Lo amo. Y lo siento por el dolor causado. Mi padre colgó sin palabras. Pero mi madre. En una visita posterior. Lloró en mi hombro, si es lo que eres. Hijo. Entonces sélo con orgullo. Carmen. Desde su exilio temporal en casa de una tía en Córdoba. Envió un mensaje, perdonadme por odiaros un poco. Volveré cuando pueda mirar sin que duela. El barrio murmuraba. Claro, vecinas en las balconadas chismorreando sobre el yerno desviado. Miradas en el supermercado que me taladraban la nuca. Pero en el clímax de mi vida. Dije lo que nunca había dicho, en la librería. A un cliente curioso, en una cena con Raúl y sus amigos, en las calles de Santa Cruz. Tomé la mano de Óscar bajo el sol implacable. Y caminé erguido. El peso del secreto evaporándose como niebla matutina. No fue ruidoso. No hubo aplausos, solo la quietud de ser visto. De ser real.
La resaca del clímax nos dejó magullados pero vivos. Como toreros que salen del ruedo con el traje rasgado pero el orgullo intacto. Los meses siguientes fueron un tapiz de curaciones lentas y precios pagados. Tejidos con hilos de paciencia y arrepentimiento. Óscar se instaló en mi piso. Su ropa mezclándose con la mía en el armario estrecho. Su cepillo de dientes junto al mío en el baño con azulejos agrietados. Al principio. Era incómodo, silencios cargados donde esperábamos el otro pie de la bota. Sus ojos verdes huyendo de los míos por miedo a revivir el dolor. Cada vez que te miro, veo su cara. Confesó una noche. Tumbado en la cama con las manos tras la nuca. El techo fanático de sus confesiones. Yo lo besaba entonces. Suave. Recordándole que el pasado no nos definía. Aunque el mío aún sangraba. Carmen regresó a Sevilla en junio. Con el sol alto y el azahar marchito en las aceras. Nos encontramos en un café de la Alameda. Mesas bajo toldos rayados que filtraban la luz en franjas doradas. Llevaba gafas de sol que ocultaban sus ojos. Pero su sonrisa era genuina. Un puente frágil sobre el abismo. He estado en terapia. Dijo. Removiendo el café con una cucharilla de plata. Y en playas. En libros. En todo lo que no era vosotros. Hablamos durante horas, ella de su rabia inicial. Que se había transformado en una liberación inesperada, me di cuenta de que yo también fingía. Alberto. No lo amaba como creía, yo de mi culpa. Que me había hecho más fuerte. Como el hierro forjado en la fragua. Óscar no vino esa vez, esperó en casa. Respetando su espacio. Pero ella lo mencionó, dile que lo perdono. De verdad. Solo. Cuídenlo bien. El precio para Óscar fue el más alto. Perdió amigos de Madrid que lo tildaron de traidor. Llamadas de su madre que terminaban en portazos telefónicos. Un trabajo que se evaporó cuando el rumor llegó a oídos de jefes conservadores. Vagaba por el piso como un lobo herido. Noches en que se emborrachaba solo con cerveza de la nevera. Murmurando sobre ser un monstruo. Yo lo arrastraba a la cama. Mi cuerpo un bálsamo. Pero el verdadero antídoto fue el tiempo, caminatas por el río al atardecer. Donde el Guadalquivir lamía las orillas como un perdón líquido, sesiones en un grupo de apoyo LGBT en un centro comunitario del casco antiguo. Donde voces como la suya, hombres que habían salido del closet tarde. Cargando mochilas de arrepentimientos, lo hicieron sentir menos solo. No soy un villano. Me dijo después de una reunión. Su mano en la mía bajo la mesa de formica. Solo un hombre que amó mal al principio. Mi familia pagó su cuota de evolución. Mi padre. El patriarca de bigote canoso y principios de granito. Tardó semanas en llamarme. Su voz ronca por el teléfono, hijo. No lo entiendo. Pero eres sangre de mi sangre. Ven a comer el domingo. La cena fue tensa. Paella servida en platos de Talavera con manos temblorosas. Pero Paco rompió el hielo con chistes sobre el Betis. Y mi madre. Con su rosario al cuello. Me tomó la mano, Dios ama a todos sus hijos. Alberto. Incluido a los que aman diferente. Carmen se unió después. Su presencia un catalizador. Y poco a poco. Las conversaciones fluyeron, preguntas torpes sobre cómo se siente. Anécdotas de infancia que reíamos juntos. No fue perfecto, mi padre aún fruncía el ceño ante las caricias públicas. Pero era progreso. Un jardín regado con lágrimas que empezaba a florecer. Para mí,
La curación fue interna. Un desentrañar de capas como pelar una cebolla sevillana. Dejé la librería por un trabajo en una editorial pequeña, editando manuscritos de autores emergentes que hablaban de identidades fluidas y amores queer. Palabras que resonaban en mi propia historia. Escribí por las noches. Un diario que se convirtió en novela, fragmentos de nosotros. De la boda fallida. Del beso en el olivar. Expurgados para no herir pero fieles al alma. Óscar lo leyó primero. Su cabeza en mi hombro. Y lloró, es hermoso. Como tú. Publicarlo fue un acto de valentía. El libro saliendo a las librerías de Triana con una portada de azulejos rotos que se recomponían. Un símbolo de mi propia fractura sanada. Carmen encontró su camino, un nuevo amor. Una profesora de baile con ojos risueños y pelo corto. Anunciada en una cena familiar donde brindamos con fino de la casa. Se llama Lucía. Dijo. Ruborizada. Y nosotros aplaudimos. El círculo cerrándose en aceptación. Óscar y ella se reconciliaron en una amistad cautelosa, cafés ocasionales donde hablaban de todo menos del pasado. Risas que curaban las heridas abiertas. Gracias por romperme el corazón. Le dijo ella una vez. Medio en broma. Me obligaste a encontrar el mío de verdad. No todo fue rosa, hubo recaídas. Una pelea con Óscar. Cuando el estrés de un viaje familiar lo hizo gritar, a veces echo de menos la simplicidad de antes. Y yo. Herido. Dormí en el sofá. El silencio del piso como un vacío cósmico. Pero al amanecer. Se arrodillaba a mis pies. Pidiendo perdón con besos que borraban las palabras. La sociedad sevillana. Con su mezcla de tradición y vanguardia. Nos pinchaba un artículo en el periódico local sobre el escándalo de la boda del año. Miradas en la Semana Santa cuando desfilábamos juntos entre pasos y nazarenos. Pero aprendimos a ignorarlo. A caminar de la mano en la Plaza de España. Donde los azulejos narraban historias de amor eterno que ahora incluían la nuestra. La curación no fue un triunfo grandioso, sino pequeños milagros cotidianos, desayunos de churros en la cama. Con migas en las sábanas, noches de flamenco en tabancos donde bailábamos torpemente. Su cuerpo pegado al mío al ritmo de las palmas, viajes a Córdoba. Donde el puente romano nos recordaba que algunos puentes resisten tormentas. Óscar se volvió terapeuta. Usando su dolor para ayudar a otros saliendo del closet. Su oficina en el centro llena de plantas y libros que yo le regalaba. Yo. Por fin. Me sentía entero, no el hermano sombra. Sino Alberto. El amante. El escritor. El hombre que había tocado fondo y nadado de vuelta. En las noches tranquilas. Con la ventana abierta al rumor del río. Nos acurrucábamos y hablábamos de futuros, una casa en las afueras con jardín para plantar naranjos. Adopciones quizás. Viajes a Madrid donde él presentaría a su novio a una madre que, con el tiempo, enviaba postales cariñosas. No era perfecto. Pero era nuestro, un amor forjado en el fuego de la traición. Templado en el agua del perdón. Y al final. En una tarde de verano donde el sol se hundía tras la Giralda como una promesa cumplida. Me pregunté, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque en las grietas de lo roto crece la luz más verdadera. ¿Y tú? Lector. ¿Qué harías por un amor que te parte y te recompone?